Hayır, Ali kim bilse elektron çarptı. 10 mu? 10 10 11. 16 mı? Muhtu mu? 16. 16. Kimce sayı 16'dan kopalı? Kimce sayısı mı 16'dan kopalı? 16'dan kopca sayı mı? Kaç? Abi bir sasap vereyim. Abini görük ya abi. Abi görsün. 16 sasadı mı? Hadi ya bitme bak figurası bitme o kadar. Gidelim. 16 sayın oy. Aha, kurikal. Bir, iki, üç, dört. On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Жирма, жирма бір, жирма екі, жирма үш, жирма төрт, жирма бес. Жирма алты, жирма сегіз, жирма тоғыз, отыз, отыз, отыз үш. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір. 20. Kızlar böyle dursun dursun. Ha? Jür jür jür. Dursun atkan жоқ па? Вообще сен. Қолын сен былай ұстап қой. Сен сен. А сен қолыңды бүйтіп көтер. Мен басын көтеріп алсам. Аха. Денені ғана көтерді. Сен жасайсың ба? Ал давай енді ағырке давай. Ағырке. Үшін кетсу керек еді. Ой, мен ағырсын. Ағырке. Молодец. Қырғыз істемейді. Давай. Ал, Зухра келесі. Ана басқа нәрсе істемекші болды. Beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Stolet ne acımalsın. On üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз. Ағыркенің сұрағы прям төбеңнен жай түскендей болды ғой деймін иә төбемнен пятилитровый баклажкамен ыстық сыра мұздай су құйып жібергендей болды неге басың бос болса үміткер күтпеске жоқ енді қалай айтсам болады енді ыңғайсыз ғой енді бұл жердегі адамдармен біз бірге жүргенімізге бір айдан аса уақыт өтіп кетті қазір аяқ асты айта салсаң ыңғайсыз сол үшін сөйтіп айттым
қандасын дегенде қараймын да, дос ретінде. Галстукты айтсаңыздар, шығарыңыздар. Не деген галстук мынау? Настойда келген галстук. Да, рахмет. Сонымен күн патшаға гүл келгенін көрдің. Көрдің бе? Ол көрген деме, кеш түнде көрдім ғой, көрді. Күл патша нетті ма, жазды ғой. Сізден бе, мен айттым, жоқ дедім. Онда жаңағы кімнен екенін білмеген ғой, қабылдап алды. Неге алдың деген реніш болған жоқ? Жоқ, мүлдем реніш болған жоқ. Жол емеспіз ғой. Таныс болсын деп, молодец қолдаймын. Неге жылап жатырсың? Жоқ. Қыздар бірдеңе айтып қалып тұрсың. Бұл серьезно ма? Негізі өзім сол киноны қатты жақсы көремін негізі. Сол киноны көрген кезде кәдімгі бір эмоциялық. Сол мотоцикл негізі. Келсе, барахолкаға барасыздар, 18 мың теңгеге сатып аласыздар. Сосын 1,800,000 алдым деп айтасыздар десе. Ей, ол мәселе киім бағасында емес, оны киген адамды айтсаңдаршы. Ей, адам көрік шүберек емес, шүберек көрік адам.